Dos Korintionan sinku, Nos kas eterno. Pasobra nos sa ku si e tènt terenal ku ta nos kas wòrdu bashá abou, nos tin un edifisio di Dios, un kas no traha ku man, eterno den e shelunan. Pasobra di bèrdat nos a suspirá den e kas aki, anhelando pa wòrdu bistí ku nos habitashon for di shelu, asina ku, dor di bistié, nos lo no wòrdu hañá sunu. Pasobra di bèrdat, miéntras ku nos ta den e tènt aki, nos ta suspirá, siendo kargá, pasobra nos no ke ta sin paña bistí, ma nos ke ta bistí, pa asina loke ta mortal por wòrdu tragá dor di bida. Awor esun ku a prepará nos pa e propósito aki ta Dios, kende a duna nos e spiritu komo garantia. P'esei, siendo semper yen di bon ánimo i sabiendo ku miéntras nos ta na kas den e kurpa, nos ta ousente di Señor. Pasobra nos ta kana pa medio di fe, no pa medio di bista. Nos ta yen di bon ánimo, mi ta bisa, i ta preferá mas bien di ta ousente di e kurpa i na kas serka Señor. P'esei, nos ta hasi esaki nos meta, sea na kas òf ousente, pa ta agradabel na dje. Pasobra nos tur mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu, pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa, segun loke el a hasi, sea bon òf malu. E ministerio di rekonsiliashon. P'esei, konosiendo e temor di Señor, nos ta konvensé hende, ma nos motibunan ta bon kla pa Dios. I mi ta spera ku nos motibunan ta bon kla tambe pa boso konsenshi. Nos no ta rekomendá nos mes atrobe na boso, ma ta duna boso un oportunidat pa ta orguyoso di nos, pa boso por tin un kontesta pa esnan ku ta gaba den aparensia i no den kurason. Pasobra si nos ta loko, ta pa Dios nos ta loko, i si nos ta di sano huisio, ta pa boso nos ta di sano huisio. Pasobra e amor di Kristu ta obligá nos, yegando na e konklushon aki, ku un a muri pa tur, p'esei tur a muri. I e a muri pa tur, pa esnan ku ta biba no biba mas pa nan mes, ma pa esun ku a muri i ku a resusitá pa nan motibu. P'esei, for di awor nos no ta rekonosé ningun hende segun karni. Maske nos tabata konosé Kristu segun karni, awor sí nos no konosé asina mas. P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba. Ata, tur kos a bira nobo. Awor tur e kosnan aki ta bini di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon, esta, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. P'esei nos ta embahadornan pa Kristu, komo si fuera Dios tabata spièrta dor di nos. Nos ta roga boso den e nòmber di Kristu, sea rekonsiliá ku Dios. El a hasi esun kende no tabata konosé piká, bira piká pa nos, pa nos por bira e hustisia di Dios den dje.